La primera vez que estuve en la feria de San Vitoco y el grito de los venteros casi que me vuelve loco. Yo venía muy asustado porque nunca había asistido a un sitio de multitudes como lo es San Victorino. No podía ni caminar por no estar acostumbrado a andar aquí en la ciudad donde hay tanto atravesado. Yo veía que mi papá se estaba poniendo bravo porque yo jalaba ruana y al verme como quedado. Oiga, ¿qué van a llevar? Venga, mire su merced. Nos ofrecen ropa grande y ropa para bebés, zapatos, sombrero y ruana y mucho para escoger. Me decían que están buscando, que aquí podemos tener. Yo les dije quiero un baño que estoy cansado de recorrer. Yo les dije quiero un baño que estoy cansado de recorrer. Uy, padre, me regala una monedita, parce. Después paramos a ver a esos que venden la loza, que la tiran para arriba y la golpean una con otra. De ese día vi muchas cosas y observé mil profesiones, y esos que juegan tapita dicen que son estafadores, y otros que no venden nada y andan poniendo cuidado. Aquellos que andan de compras y a veces embelesados, en la gente que en manada van cerrándonos el paso y por debajo de la ruana van metiéndonos la mano. Este sector es un poco inseguro, ya que como se ve que es bastante público, que hacen sus compras, es comerciante. La seguridad por acá es un poco complicada por lo que acá se maneja mucha población, mucha gente, ¿sí me entiendes? Raponeo. El cosquilleo. Y eso es lo que más se escucha acá, el cosquilleo. ¿Y por acá hay prostitución? Bueno, sí, harta. Claro, ya arreglo aquí les digo cómo es. Claro, ahí en el Bronx se llena mucho de mujeres de la vida alegre, es que la llaman por acá. Y allá abajito también, entonces acá hay mucha influencia de prostitución, de corrupción pues, a menores, aquí hay mucho delito. Sé que tú no quieres que yo a ti te quiera, siempre tú me esquivas de alguna manera. Si te busco por aquí, me sales por allá. Lo único que yo quiero, no me hagas sufrir más, tú verás. ¿Cuáles son las ventajas de estar aquí ubicados para vender y no en otro sector? Son varias. En este sector hay mucho flujo de gente de todos los lugares del país. No somos de este sector y yo pues, estoy recién llegado acá. Y digamos, un día bueno, ¿uno cuánto se puede vender? Hay 1 millón de pesos. Llamada, minuto, llamadas. ¿Estás buscando la bodega en los árboles? Gracias. ¿Qué estás buscando? Restaurante, desayuno. Por lustrarle los zapatos 2000 nomás, muñeca. ¿2000? 2000. Cada uno. ¿Cuánto uno puede conseguir un traje de esos con saco y corbata y todo? La calidad consigues desde 180 en adelante. ¿Incluye pantalón, camisa y corbata? Sí. Mi novio es él. ¿Y cómo se llama él? Auxiliar, es de Morenito, es solamente mío. Caballeros, sigan. Mami, siga, entre. Calzoncillo a 5.000, 2 por 8.000. Permítame, ¿qué desea? ¿Qué buscan? Papi, ¿qué buscas? Es matrimonio, divorcio. Almuercito rico, barato, siga. Hola, una monedita. Se le tiene el desayunito, maíz. Descuenten toda la mercancía. Todo a 15.000, todo a 15.000. Esferos, carpetas y cuadernos. Entre.